Kunwi tid i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil akka-ki gar, akka wen-d-nniɣ di tezlit-nni i nexdem akked Samira, d Dawed Mexxus, d wiyaḍ. Nniɣ-awen-d akken tasekla taqbaylit taggara-ki tessefraḥ aṭas, aṭas, yal aseggas nettwali aṭas n yimyura d temyura i d-yetteffɣen akka-ki yal aseggas. Aseggas-a daɣen-nni, tasekla taqbaylit tuɣal teǧhed, teǧhed, teṭṭuqqet tilawin dɣa, tilawin i yettarun. Tagi daɣen yiwet n tnebgit, Zuhra Awdiya, Massa Zuhra Awdiya, d yiwet akkenni i yessufɣen ungal ussan-agi, ungal-is d amezwaru, acku uqbel tessufeɣ-d kan kra yeḍrisen, gar-asen Jida Ḥemmu, Abrid ɣer lɣerba, i d-yeffɣen akkaki di kra n tesɣunin, maca tura tekker-as i ccɣel-agi n wungal Tiziri, i d-yeffɣen d teẓrigin Ɛeccab, yerḥem-as tazwart, aselmad i nḥemmel, i nettɛuzzu aṭas, Saɛid Cemmax. Zuhra Awdiya tlul deg iseggasen n 80 d Tamicliwt n Iferḥunen. Ad s-iniɣ i Zuhra Awdiya, azul fell-am a Zuhra. Fell-awen, ɛeslama-nwen, tanemmirt-nwen imi i d-tsawlem ar ɣur-i. Tanemmirt akk i wid i ɣ-d-isellen akka lawan-agi. A Zuhra, aseqsi kan amezwaru inu, d akken, Zuhra, wi yufan ad neḥku qbel ad nruḥ s telqayt akkaki ɣef wayen i txedmeḍ, ɣef wacu turiḍ, ɣef wungal-agi amaynut-inem Tiziri, ad d-tiniḍ d anta-tt Zuhra? D taselmadt n tmaziɣt dagi di tesnawit n Ɛebban Remḍan di Tizi Wezzu. Ɣriɣ di tesdawit n Mulud At Mɛemmer, anda xedmeɣ tamaziɣt. Kemmleɣ, xedmeɣ 3 iseggasen la licence, umbeɛd rniɣ ɛamayen master deg wayen yerzan tasnilest. Tura akka aql-i bdiɣ abrid-inu deg umecwar-agi neɣ deg wayen yerzan tira. D ayen yessefraḥen a Zuhra, akka i t-id-nniɣ, ṭṭuqqtent tilawin akkaki, ladɣa tilawin akka i d-nniɣ, ɣas ulamma llan yergazen daɣen, iqbayliyen i yettarun, taggara tamana, aseggas-a greɣ tamawt, tugar tilawin, irgazen, d ayen yessefraḥen. Wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ acu i yewwin Zuhra ad truḥ ad taru? Tira, si zik-iw ḥemmleɣ akka ad aruɣ di tewraqtin. Ḥemmleɣ ad waliɣ ungalen deg wasmi bdiɣ qqareɣ deg uɣerbaz alemmas. Meɛna mi ara aruɣ akka di tewraqtin, ad t-aruɣ, ad t-ḍeggreɣ neɣ ad t-ǧǧeɣ. Tin yernan ɣer-s, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i Mass Saɛid Cemmax yakk d Lyas Belɛidi. Nutni ssnen-iyi mliḥ, ssnen amek i heddreɣ, ssnen ixemmimen-iw amek i llan. Aseggas uqbel ad d-aruɣ aḍris amezwaru, Jidda Ḥemmu, yakk d win i d-uriɣ wis sin, Abrid ɣer lɣerba, i d-yeffɣen di tesɣunt Aselmad, nutni i yi-d-yeqqaren ayɣer ur d-tettaruḍ ara imi tecbeḥ teqbaylit-im, ufan sɛiɣ belli ayen mi neqqar le style poétique di la narration, sɛiɣ tamedyazt, tikwal tettas-iyi-d d isefra, tikwal d tiseddarin, ur ssewjadeɣ ara iman-iw, neɣ ur ḥerṣeɣ ara iman-iw akken ad tt-id-ssufɣeɣ deg-i. Annect-agi-nni, d nutni i yi-iteggren akken ad bduɣ deg ubrid-agi n tira. Dɣa tikkelt tamezwarut, xedmeɣ-d aḍris-nni amezwaru, Jidda Ḥemmu. Mi t-ceggɛeɣ ɣer tesɣunt Aselmad, ḍelben-iyi-d aḍris wis sin, rniɣ-asen-d aḍris wis sin-nni. Syin ɣer-s, ungal-agi-inu, bdiɣ-t, d aḥric amezwaru, win mi semmaɣ Talalit-iw. Liqal bdiɣ-t d aḍris ullis. Mi t-ɣriɣ Mass Saɛid Cemmax d Lyas Belɛidi, daɣ tajmilt nniḍ, sniɣ tanemmirt tameqqrant i umaswaḍ-inu Mass Cayer Belqasem, nnan-iyi-d ayɣer ur tettkemmileḍ ara d ungal. Akkagini dɣa bdiɣ tira, uɣaleɣ ufiɣ mliḥ iman-iw di tira. Atan ihi, d amerbuḥ i tsekla taqbaylit, yerna-d ɣef wayen akk i d-yeffɣen aseggas-a, azal n 10 i d-yeffɣen aseggas-a. Tura wi yufan ad d-teḥkuḍ, Zuhra, ɣef wacu i d-yewwi wungal-agi, Zuhra, Tiziri, akka i d-tenniḍ, d tazwart, ixdem-as-tt Saɛid Cemmax, u daɣen yeffeɣ-d ɣer teẓrigin Ɛeccab. Wi yufan ad d-tiniḍ ɣef wacu i d-iḥekku Tiziri? Tiziri, yettales-d tadyant n Tziri. Tadyant n Tziri icudden ar tedyant n waṭas n tlawin di tmurt n Leqbayel. Yella wanda ḥuzaɣ mačči kan tamurt n Leqbayel, meɛna tamurt n Lezzayer s umata, acu tettɛici tmeṭṭut taqbaylit deg wayen yerzan amek ur ferrḥen ara yes di twacult ma d taqcict, amek tt-ttqabalen, syin ɣer-s uguren i d-ttmagarent mi ara ruḥent ad ɣrent neɣ Ma ruḥent ad kemmlent leqraya, llant wanda llant twaculin ttagin-as i tullas ad kemmlent leqraya-nsent. Rnu syin d asawen ugur i ttmagaren, ama d lɛibad i tt-issinen, ama imawlan tikwal ur ttabaɛen ara dderya-nsen, neɣ ẓran d acu xeddmen, neɣ anwi i iheddren, anda ara d-taf Tziri uguren imeqqranen, ay s-iḍeggren acḥal n lesnin deg tudert-is. Sin ɣer-s ad tekcem ar tmurt nniḍen, anda ad tekcem di tedyanin nniḍen i gar tettwaxdeɛ, i gar tehlek, i gar tserreḥ iman-is, i gar tuɣal d tin ur neḥric ara di leqraya, ad tenṭer, ad nṭerren yid-s ula d imawlan-is, kksen-d ur tt-ttawin ara, akken ad taf iman-is ur tettaf ara. Da anda i d-hedreɣ ɣef kra n temsal nxeddem-it di tmetti-nneɣ taqbaylit, llant tura, ma nesɛu amuḍin deg uxxam, ur t-nettawi ara kan ɣer ṭṭbib, meɛna nesɛedday-it-id ama ɣef iɛessasen, ama ɣef icixen n rruqya, ama ɣef iderwicen, imawlan ikcem-iten lḥir ɣef dderya-nsen, ma ttwalin tenṭer, kksen-d ur tt-id-sɛeddayen ara, awi-d kan mmi-tsen-nni neɣ yelli-tsen-nni ad teḥlu. Mbeɛd ad tekcem ad truḥ ɣer tmurt nniḍen, imi ur d-tewwi ara, ur d-tawi ara iman-is di leqraya, ur d-tawi ara lbak, xaṭer tekcem di temsal nniḍen, ad truḥ ad texdem, ad tekcem tamurt n, ur ẓriɣ ma ilaq ad d-iniɣ awal-agi, tamurt n Waɛraben, neɣ wid iheddren taɛrabt, anda ara tettruḥ ɣer daɣen di tazwara, ur ferrḥen ara yes, axaṭer d taqbaylit, axaṭer temxalaf yid-sen ama d ixemmimen, ama d llebsa, ama amek i tettwali timsal, anda ad d-taf uguren tikkelt tamezwarut, anda ara ḥettmen fell-as ad teḥjeb iman-is, nettat ad tawi. Sin ɣer-s ad tuɣal dayen ad tkemmel leqraya-ines. Aḥric aneggaru, d aḥric akk i yeḍran tuɣa timeqqranin, win mi semmaɣ tikkul xaṭ, surfet-iyi, win mi semmaɣ Nufrar-d nnig twuɣa, anda d-mmeslayeɣ ɣef umdan ma iruḥ ad ineɣ iman-is, ɣef le suicide. Donc, ayɣer neqqen yimdanen iman-nsen, anda d-sfehmeɣ annect-en. Wwiɣ-t-id daɣen d tamedyazt, hedreɣ-d daɣen ɣef lxeddeɛ, ayɣer xeddɛen yergazen tilawin, ayɣer xeddɛent tlawin irgazen, neɣ ad d-tili la trahison, anda d-mmeslayeɣ ɣef les agressions sexuelles d le viol. Icebba-yi-d Rebbi d ungal amezwaru ara d-ihedren s telqayt ɣef lecɣal yecban wigi. Imi Tiziri ad truḥ ad tnadi axeddim fell-as, neɣ ad ɛerḍen ad tuɛeddin fell-as, anda d-hedreɣ ɣef tmeṭṭut mi ara ɛerḍen ad tuɛeddin ɣef nnif-is, ur ten-teǧǧi ara acu iḍerrun yid-s, ma yella ccekka fell-as acu s-xeddmen. Ad mmeslayeɣ dɣa ɣef tmeṭṭut mi ara tuɛeddin ɣef nnif-is neɣ ɣef lḥerma-s, amek i tḍerru yid-sent, amek i teffeɣ-d si leɛqul-nsent, amek i ttaṭṭafent iberdan nniḍen, ttagart-d di Wadi Ɛisi. Wwiɣ-d diɣ awal ɣef tlawin-agi msakit timeɣbatin yettemtran deg iberdan s warraw-nsent, ggant berra, mačči d yiwen neɣ d sin i yettuɛeddayen fell-as. Hedreɣ-d akk ɣef wannect-agi s telqayt. Daɣen d ungal ara d-yemmeslayen ɣef leɣder aberkan, imi Tiziri ad temmet yemma-s, ɣef wazal sɛan imawlan, ɣef wazal n lwaldin, ɣef lqima n tyemmat di twacult. Yella tedyant ara s-yeḍrun lawan-nni, donc ur tt-id-qqareɣ ara, ad ǧǧeɣ wid ara yeɣren ungal-inu ad d-afen ayen ffreɣ ur t-id-nniɣ ara. Amek ara terwi tudert-is, amek ara xerben wussan-is, amek ara texnunes, xaṭer ulac d acu i yeɛzizen ɣef umdan, dɣa win meẓẓiyen am imawlan-is. Ar taggara, ad tessiweḍ ad tɛezzem, ad tuɣal d tameṭṭut n wexxam, ad tuɣal ad tɛic tudert-nni ttɛicint tlawin yerwan, yenḥafen, yewwḍen, ixedmen tafellaḥt. Dinna ara d-sneṭqeɣ akal, deg wakken ad iẓer Tiziri, aṭas i tessufri, aṭas i terwa di tudert, aṭas i tesɛedda di tudert-is, anda d-yenṭeq wakal ɣer Tiziri, ad s-d-ihder. Ad tuɣal ad teffeɣ, ad teffeɣ akk tamurt-nni-ines, ad teddez lqaɛa s iḍarren-is, axaṭer akka i d-yewwi ɣef temdan ad yili d argaz neɣ d tameṭṭut. Mu yekkis ara bnadem lḥif ɣef yiman-is, ulac wa d-yasen ad t-ikkes. Akka i d-yewwi akk ɣef tlawin ad ilint, xaṭer tameṭṭut ma tettnadi tilelli-ines, mačči s leqbiḥ, mačči s ubunyiw, neɣ s leɛyaḍ, meɛna s uxeddim, s wayen tesɛa deg uqerruy-is. S wayagi ad d-tawi tilelli-ines d izerfan-is d wawal ẓiden. Donc, d ayen ad texdem Tziri, ar taggara ad d-ifrir akk nnig twuɣa-nni. Tanemmirt, d ayagi i d-yewwi wungal-inu. Tanemmirt, ur nezmir ara ad d-nessefhem kiki s uzel akken i t-id-termeḍ, s lekmal-is d kra kan n ddqayeq. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Zuhra, dɣa akka i t-id-tenniḍ di taggara, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ kullec, maca tefkiḍ-aɣ-d akken i qqaren s tṛumit un avant-goût, i wakken ad nruḥ ad nɣer adlis-agi neɣ ungal-agi i d-tessufɣeḍ, win umi tsemmaḍ Tiziri. Ur nezmir ara a Zuhra ad nekfu tadwilt-agi bla ma ssutreɣ ad d-teɣreḍ tlata n tukkisin neɣ d ibruyen kan akkaki deg wayen i twalaḍ iwulem i wakken ad ɣ-t-id-teɣreḍ, i wakken i wigad i k-id-yettwalin ad walin acu yellan deg-s, a wi yufan ad tura tefkeḍ akken i qqar s tefransist trois extraits, tlata n tukkisin seg wayen i turiḍ akka deg wungal-agi Tiziri. D acu ara textireḍ dɣa? Ɛerḍeɣ ad d-ɣreɣ tlata, rebɛa tukkisin akkenni, anda d-wwiɣ, yella wanda d-wwiɣ neɣ tamedyazt d asefru, yella anda d-wwiɣ d tiseddarin. Ad d-bduɣ deg uḥric amezwaru, win semmaɣ Talalit-iw, dagi anda d-tehder Tiziri, amek tt-id-tseɛɛu yemma-s, tettas-d di tɛebbuḍt n yemma-s tadyant-is, mazal ur d-tlul ara, donc sneṭqeɣ-d lɛebd yemmut, mazal ur yesɛi ara ṛṛuḥ, tura tettas-d amek i d-tlul, mi d-teɣli ɣer lqaɛa. Atan ɣur-wen. Tanezzayt, tanezzayt yemma tehlek, lehlak yettzad irennu, d aqraḥ ur necbi wiyaḍ, ṭṭfen-tt igunas, weḥd-s di tesga, aḥnin ur yelli. Bɣiɣ ad ffɣeɣ, ɣas tɣaḍ-iyi, tenneɛtab ẓriɣ, meɛna ilaq ad d-laleɣ. Lmalayka tettaggart-iyi-d akken ad d-ffɣeɣ, aẓekka yeldi-d imi-s akken ad uɣaleɣ ɣer wakal anda akken i d-fruriɣ. Ula d nekk ḥerḥreɣ. Lmut tekkes-d aksum-iw, tẓemmi di terwiḥt-iw. Bɣiɣ ad suɣeɣ, ṣṣut ur yelli, di tɛebbuḍt-is la ttnaɣeɣ. Teṭṭef addud d lawan, bdiɣ tteffɣeɣ. Sliɣ-d i kra n tlawin wwḍent-d. Ɣer lqaɛa mi d-ccḍeɣ, d taqcict i d-luleɣ, texṣer tfekka, d tazegzawt i yuɣaleɣ. Ugiɣ ad suɣeɣ, teqwa-tt ddeɛɛa yiwet. Ad ig Rebbi ur teddir ara, anfet-as ad temmet, ur tt-nebɣi ara, awi-d kan ad temneɛ yelli. Tayeḍ, neɛya di teqnicin, ad yekkes Rebbi iziɣer-is, ma temmut axir, ula d lmut d tuṣṣra. Mačči akka i ɣileɣ, bɣiɣ ad uɣaleɣ, ugadeɣ. Tanemmirt a Zuhra. Tura a Zuhra, ur ẓriɣ ma la textareḍ-d akken yiwet n tukkist icudden ansayen, ladɣa llebsat yettwassun akkaki, tenniḍ-d deg wungal-agi d akken Zuhra waqila truḥ ad tɣer di tmurt n Iɛerbawalen, neɣ les arabophones, yettmeslayen taɛrabt, waqila tekcem s aɣerbaz, ḥettmen-tt fell-as akkenni ad ters llebsa ur nelli d annect d ayla-s. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ lḥaǧa fell-as akkaki, acu turiḍ ɣef annect-agi? Aql-i dagi d aḥric wis rebɛa, win mi semmaɣ Kalitus. Donc, d aḥric i ad d-hedreɣ ɣef temsal ahat ttagaden ad t-nnalen. D-hedreɣ s telqayt, nniɣ-d ur d-qqareɣ ara akk kra yellan deg-s, feḍḥeɣ-d ayen yeffren. Anda Tiziri tugi ad teḥjeb iman-is, tugi ad tels lḥiǧab. Donc, tagi d tiririt i d-tefka, i s-tefka i tnemhalt-nni, i s-tefka i yergazen-nni d-mlalen deg ubrid, nnan-as-d awalen icemten, ayen mi neqqar s trumit des gros mots, wid i tt-yewten, wid i tt-id-isusfen, i tt-ineɛlen, axaṭer d taqbaylit. Atan d acu sen-tenna. Ma d nekk, ufiɣ-as tifrat i wayen rran yiɛdawen n tudert d ugur. Seg wass-nni, uɣaleɣ ttlusuɣ ayen yessren ifassen-iw, d wayen iɣummen aksum-iw. Ma d lḥiǧab, d lmuḥal yekka neɣ ad yekka aɛrur-iw, imi ur yelli deg umezruy-iw. Mačči d taqbaylit-iw, axaṭer giɣ leqder i urgaz yesɛan leɛqel yettmeyyizen, yeddan d lweqt yessivilizin. Mačči d aɣersiw ur nettaṭṭaf ara iman-is zdat wudem d ucebbub n tmeṭṭut icebḥen. Ayɣer mačči d netta ara igen lḥiǧab i wallen-is, ara yerren tilisa i leḥwal-is, ma yekka deg-s yiman-is, yeshel ad yessukk di terwiḥt-is. Tameṭṭut mačči d tafekka kan deg wusu, neɣ d lebɣi n yilexximen-is, ur telli d taɣawsa n zzhu s wacu ara yesɛedday lweqt-is. D amdan icudden amaḍal deg ufus-is, teffeɣ-d deg iberḍ-is akken ad as-yeg azal-is. Mačči ddaw uḍar-is mi s-yehwa ad yeɣbu later-is. D nettat kan i izemren ad tessufeɣ ṛṛuḥ di ṛṛuḥ. Itett, itess, tesɛa wagguren di uksum-is. Yerna ad ijebbed di nnefs-is, ihi teḥwaǧ kan izerfan-is, ur tebɣi ad tettwakkes tlelli-s, ccan d leqder d dduḥ-is. Tanemmirt a Zuhra s wazal-is. Vraiment carweɣ, vraiment, tenniḍ-d akk acu i ilaq ad t-id-nini ɣef temsalt akka lḥiǧab i iceɣben aṭas akkaki Iqbayliyen, akkaki i iɣaḍ lḥal, s anga i tewweḍ liḥala n tmetti taqbaylit, akka i t-id-sɛemmeɣ yal ass, a Zuhra, lḥiǧab, qqareɣ dima, cerqeɣ-ken ad d-tinim, est-ce que mačči di tmurt n Leqbayel kan, di Lezzayer, deg iseggasen n 80, 70, 60, 50, ma yella lḥiǧab neɣ ala? Ulac, mačči ḥaca tamurt n Leqbayel, urǧin yella lḥiǧab-agi, alamma d iseggasen n 80 i d-yebda, ciṭaḥ ciṭaḥ, di tmurt n Lezzayer, yuɣal tura deg iseggasen n 2000 ar d asawen, yuɣal d tmurt n Leqbayel, wamma lḥiǧab ur tersi Faḍma n Sumer, ur tersi Dihya, ur tersi yakk ulac wid i t-yersan, almi d taggara-agi bac ad teẓrem belli mačči d llebsa n ddin, d llebsa n tsertit, wigad yebɣan ad ɣ-ihudden aẓar, yebɣan ad ɣ-mḥun, yebɣan ad kksen tajaddit. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa, tajmilt tameqqrant a Zuhra, mi tefkiḍ azal ameqqran i temsalt-agi n lḥiǧab deg wungal-inem Tiziri. Ad kem-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ abruyen nniḍen, d'autres extraits ma yella tesɛiḍ. Dagi, seg wakken aṭas n tedyanin tiberkanin i iɛeddan ɣef Tiziri, nniɣ-d ad ttuɛeddin fell-as, ad ttuɛeddin ɣef lḥerma-s d nnif-is, d timsal i d-hedreɣ s telqayt, anda d-hedreɣ diɣ ad teɛreḍ ad tenɣ iman-is, ad tebɣu ad tenɣ iman-is, donc wwiɣ-tt-id d targit, di targit ad tt-id-tsellek yemma-s, ar taggara d yemma-s ara yemmten, mi ara d-taweḍ ɣer wexxam, ad d-taf yemma-s teẓẓel di lqaɛa temmut, donc ad t-id-twet d asefru. Winna atan, sḥassfeɣ imi mačči aṭas n lweqt i yellan, ifiɣ ad awen-ten-id-ɣreɣ, meɛna ad ǧǧeɣ wid ay ɣran ungal-agi ad t-id-afen. Daɣen sneṭqeɣ-d akal, akal inṭeq-d ɣer Tiziri, seg wakken tenneɛtab, seg wakken tenḥaf, mi terfed iri n tuga meskint, tegrareb, xaṭer d taleqqaqt ur s-tezmir ara, teɣli ɣer waluḍ, akal-nni inṭeq-d ɣur-s, yenna-yas-d: Yuɣwas wakal di lqaɛa, d acu i tettraǧuḍ rwel? D tasa-w ur kem-nkireɣ, izerman ggulen ad kem-ččen. Tɣaḍeḍ-iyi almi d-neṭqeɣ, aṭas yid-sen kemm weḥd-m. S uɣben-im ay gganeɣ, ẓriɣ mliḥ ad nṭerreɣ, lukan di tmedlin ad kem-id-ttlen. Ṣṣifa-m tin ad d-nawleɣ, s ifassen-iw ay kem-zzuzneɣ, d awezɣi deg-m ad nezheɣ, ibeɛɛac mi ara jebbden. Amkan-inem gar yitran, aggur tiziri d-yeḍwan, ad am-ilin d imḥaddan. Barka ur yi-d-ssikkid ara, sriffeg azzel ɣiwel. Ssarameɣ-am lbaz imreqqem, tisekrin deg yal tama, tiwiztin am t-tɛellqen, sser d liser ad kem-dehnen, iṭij-im d ayen ur yettɣab ara. Ar taggara n wungal, anda tekfa tedyanin, donc aṭas n tedyanin i iɛeddan, Tiziri ad taweḍ ɣer lebɣi-s, nniɣ-d ad d-terfed iman-is s yiman-is, d ayen i ssarameɣ di tlawin-agi yenḥafen, xaṭer imeṭṭi ur d-yettawi ara, akka ad beddent ɣef yiman-nsent, ad d-awint izerfan-nsent, ad d-awint imeḍqan-nsent s tmussni d wawal ẓiden, d unadi s imuxx-nsent, mačči d imeṭṭi neɣ ma teqqimeḍ di teɣmert, wacu ad k-d-yawin amkan-ik ma ur t-id-tewwiḍ ara iman-ik. Tanemmirt. Donc, ad kemmleɣ awal-iw. Voilà, ad kemmleɣ awal-iw, Tiziri mi tewweḍ ɣer lebɣi-s, terra-yas-d tiririt i wakal, tɛuhed, ur tezzi ad tuɣal ar tmurt-nni-ines, ur tezzi ad tuɣal ar lɛibad-nni i d-tekka. D acu i d as-tenna i wakal-nni? Tenna-yas: Aql-i uɣeɣ awal-ik, ay akal i yi-d-issekren. Nnejlaɣ-d gar warraw-ik, aṭas deg-i ixezzqen, briɣ-as akk i rrbeḥ-ik, ulac acu d-yeqqimen. Ɛeggdeɣ mi sliɣ i yisem-ik, aṭas i tessuliḍ asawen. Ur neṭṭleɣ di tɛebbuḍt-ik, xas mmuteɣ medlent wallen, buddeɣ-ak ssix d dderdiɣ, ur d-yettegray win ad tt-iɛemren. Tagi d tawerqet taneggarut deg wungal-inu. Daɣen, taɣawsa i xedmeɣ deg makka d-uriɣ ungal, ur d-bdireɣ ara isem n win iḥemmlen neɣ i tḥemmel Tiziri mi teqqar di tesnawit. Ur s-fkiɣ ara isem nniḍen daɣen, iwacu? Axaṭer tikwal amdan, llan yimdanen mi ara xedmen ayen n diri i wiyaḍ, ula d isem-nsen rẓag. Akka, ar taggara, nniɣ-d ayɣer ur d-bdireɣ ara isem-is. Ihi, aṭas i wwit tessewham, acku ur bdireɣ ara isem-is. Timental mačči d yiwet, gar-asent ad d-bedreɣ tigi. Imi isem-is rẓag deg imi, yecba qeḍran d ilili. Kerheɣ baba-s t-ixelqen, yemma-s t-id-yurwen, tattalt i t-yenḍen, zzit s idehnen. ferḥeɣ, ffɣeɣ-d di ljennet ma yella, ferḥeɣ di tmes ma yerɣeɣ, kerheɣ-t almi kerheɣ iman-iw, kerheɣ kkawen ifadden-iw, kerheɣ-t ḥlan leǧwareḥ-iw, kerheɣ-t tura kulci yekfa dayen. Donc akka yekfa wungal-inu. Tanemmirt a Zuhra, vraiment, ma twaliḍ akka ma s lǧehd n wawal n teqbaylit i tesɛiḍ tajmilt i meqqret meqqret, ur nezmir ara, ur d-nettaɣ ara adlis-agi i wakken ad t-nɣer, ihi d acu-ki, ad s-iniɣ i wid i d-yettwalin, ruḥet ad d-taɣem adlis n ungal i tura Zuhra Awdiya, win umi tsemma Tiziri, i tikkelt nniḍen d-iffɣen ɣer teẓrigin Ɛeccab, d ungal iga aselmad amnadi n tmaziɣt i nḥemmel Saɛid Cemmax, tazwart. Ihi, nekfu kan s wawal-im aneggaru, neɣ ahat ɣef temsalt, neɣ ɣef wayen twalaḍ, ur kem-id-steqsaɣ fell-as, ini-t-id, u nekfu yis tadiwinit-agi-nneɣ. Awal aneggaru, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi i ɣ-d-yerzan ar ɣur-i, tanemmirt tameqqrant. Ssarameɣ ad ilin wungalen nniḍen di teqbaylit, imi taqbaylit ilaq ad d-tuɣal ɣer tira, ad ilin diɣ isental nniḍen, xaṭer aṭas isental di tmetti, akken d-nniɣ iḍelli di Radio Tizi Wezzu, lukan nessebṛareḥ ciṭuḥ allen-nneɣ, ad ten-naf bedden-d ɛinani. Akka, ssarameɣ ad yili d ungal-inu, d ungal i yesfaydin aṭas n yimdanen, xaṭer d ungal i d-yewwin ɣef aṭas n temsal di tmetti, neɣ d ad ǧǧeɣ, mi ara teɣrem, ad tafem acu yellan deg-s. Daɣen akka, ad d-iniɣ kan dɣa tikkelt tamezwarut ad d-iniɣ awal-agi, ssewjadeɣ-d ungal nniḍen ara d-yeffɣen ahat akka aseggas neɣ ɛamayen, ur ẓriɣ melmi ad kfuɣ. D ungal daɣen ad d-kecmeɣ s wudem ajdid ar wayen yerzan tameṭṭut taqbaylit. Tanemmirt, tanemmirt akka, akkaki, ad kem-yessefreḥ agennaw, igenwan n tmurt, akkaki, taqbaylit n tmazɣa ad kem-sferḥen, akken i ɣ-tesferḥeḍ s uxbar-agi i d-tefkiḍ en exclusivité TQ5 dakken ad tesweǧǧadeḍ daɣen ungal wis sin ad d-iffɣen akkaki gar-aneɣ aseggas neɣ sin, u daɣen, akka i t-id-nenna di tazwara, d ayen yessefraḥen ma nettwali akkaki aṭas n Yiqbayliyen, Tiqbayliyin, yettruḥun akkaki s annar n tsekla, akka i t-id-tenniḍ a Zuhra, imal-nneɣ n uzekka d tira, d ulaqrar ad nruḥ ar tira, acku tamawit, tasekla tamawit tettruḥu, tettruḥu d yimɣaren akkin-nneɣ, d temɣarin i yettruḥun, d timkarḍa i yettruḥun tura, ihi tasuta i d-itteddun, i wakken ad d-taf tutlayt-nneɣ mazal-itt tbedd, d ulaqrar ad nruḥ s annar-agi n tira, u d ayen akkaki i tefhem tsuta tamaynut i kem-icban, u tajmilt meqqret ad wen-tuɣal. Isya ma d kenwi, d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ akkaki, nessaram tadiwinit-agi i wen-newwi akked Zuhra Ɛawdiya, d tin i ken-iɛeǧben, isya nemlil d umaru, d tmarut nniḍen n tsekla taqbaylit, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.